Taxtakópir awıl APJ puqaraları, men ózim Qaraózek Agrobank filial basqarıwshı orınbasarı Ayniyazov Qádir bolaman. Bizlerge Agrobankimizge tórt máhálle bekitilgen Qaraózekte. Eski, Sarıkamal, Berdaq, Qoybala APJ. Sol jerde puqaralardıń jumıssız bántligin támiyinlew, jumıssız jaslarǵa kreditler ajıratıp, kredit penen bántlew, dayımıy jumıs orınǵa jaratıw bizlerge boyınsha júrgizilgen. Usı menen hár ayda eki márte ushırasıwımız bar. Ushırasıw gezek tiykarında, grafik tiykarında búgin Sarıkamal qutlaydı. Sonıń ushın kelip otırmız. Búgin ózimizdiń bir главный máselemiz, maqsetimiz jumıssızlıqtıń aldın alıw, kámbaǵallıqtıń aldın alıw. Bizlerde bar kreditlerdi sizlerge aytıp ótsem, bizlerde Mahalla loyihası degen kreditimiz bar, 50 millionǵa shekem beremiz. Biraq úshinshi shaxs kepilmen 25 payızı. Hár kim ózin-ózi bántligi jónelisi boyınsha. Bul 5 jılǵa, 2 jıl dep otırman. Keyin 17 millionǵa shekem bizneske kómek, bizneske birinshi qádem dep aytıladı. Bul 17 millionǵa shekem beremiz. Sug'urta yamasa úshinshi shaxs kepili. Bul 25 payızı. 4 jılǵa, 6 ay dep otırman. Keyin jaslarımız qarar, 60, 61 qarar. 60-ınshı qarar degenimiz bul jaslardı ózi yaki firma, emshiler, ózi bántlik firma ashsa, jumıs ornın jaratsa, soǵan 100 millionǵa shekem girewsiz, yaǵnıy kepil, úshinshi shaxs kepillik beremiz. 100 millionnan arjaǵı 2,5 milliardqa shekem múlk залог penen beremiz da. Bul 18 payızdan 5 jılǵa beremiz, 1-2 jıl lьгота bar, ótkizip beriw jolı menen biraq. Bunda tek islep shıǵarıw, xızmet kórsetiw boladı. Ekinshi, 61-inshi qararımız bar, bul keminde EBI pitiriwshi jaslardı, yamasa 2024-2025 pitirgen jaslardı jumısqa alıw shárti menen hárekette bolǵan MJJ yamasa YATTlarǵa kredit beremiz. Yamasa pitiriwshi jaslar, pitirgen jaslar ózi tazadan firma ashsa, bunda sug'urta menen beremiz buǵan tek. Buǵan úshinshi shaxs kepillik shárt emes. 5 jılǵa, 2 jıl lьгота beremiz. Keyin Hamroh tadbirkor degenimiz bar, bul hayal-qızlar ushın beriledi. 5 jılǵa, 2 jıl lьгота menen 20 payızdan. Qálewshiler bolsa, заявка taslasańız, uzaǵı 3 kún ishinde pitirip beremiz. Jetker aǵa, siz keshe qanday talap edińiz? Bizneske kómekke, bizneske kómek aldıńız, ya? Jańa sug'urta ne ǵoy? Sug'urta menen aldıńız, ya? Jasırǵan joq, bul aǵamız keshe barıp aldı. Uzaǵı bir yarısı pitken shıǵar dep oylayman. Eger sonday nelerińiz bolsa, barıp xabarlasańız boladı. Men, bizde ózimiz ishte tórt qız otırmız, usı jerde agentimiz bar, bekitilgen. Sol agentlikke xabarlasıp, odan tuwrı bizlerge barsańız boladı. Hámmege raxmet.